pa ntchito ya boma ya Mwasipi kumangochi ati kubwera kwa ntchitoyi kwathandizira kwambiri kusintha miyoyo yawo. Ndipo bungwe la Malawi Girl Guides Association MAGA lalimbikitsa ntchito yolimbana ndi mchitidwe okumwa mowa mwauchidakwa komanso kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza bongo. Anthu komanso mabungwe omwe amaona zaufulu wa anthu ati kukwera kwa chiwerengero cha mamembala azipani zotsutsa boma mu mndandanda wa nduna za boma ndi chitsimikizo choti President Lazarus Chakwera akulimbikitsa mtima wochita zinthu limodzi. Moses Mkandawire akubungwe la Nyika Institute amathirapo ndemanga pa mndandanda wa nduna zomwe President Chakwera watulutsa dzulo usiku. Iwo akuyankhula ndi Grant Muhango. President ndi mphamvu chifukwa chimene akuyendetsa ndi dziko kudzera mu boma ndi dziko ndilalikulu tonsefe tili mdziko la Malawi tiyenera kusangalala komanso kuonetsetsa kuti ife tonse tikuchita belong ku dziko la Malawi. Ndiye President ndi mphamvu kusankha munthu wina aliyense kulingana ndi luso la munthuyo ndi kudziwa zinthu kwa munthuko kuti athandizire kugwira ntchito yake bwinobwino kuti dziko linke patsogolo. Chifukwa mudziwa kuti zipanizi zimabwera zimatha, koma chachikulu kwambiri ndi dziko limene kutha kwake kumakhala kuvuta kwambiri. Zimatha kuchitika kulingana ndi luntha, luso, experience ndi kudziwa zinthu kwa munthuyo. Pothirapo ndemanga mmodzi mwa anthu omwe amayankhulapo pa zochitika mdziko muno Undule Makasungula wati izi zikuonetsa kudzipereka kwa President Chakwera pa nkhani za ufulu wa zipani zochuluka. Izi zofunika kwambiri chifukwa zimasonyeza kuti boma si boma la chipani chimodzi, ndipo ngati anthu akuona kuti boma si chipani chimodzi ndiye kuti akhala ndi chikhulupiriro kwambiri makamaka pa nkhani ya kutukula dziko lathu la Malawi kuti ikhala kuti mubomamo muli anthu azipani zosiyana-siyana, ndipo izi zithandizanso kupanga promote national agenda makamaka kuti chitukuko chikhale dziko lonse la Malawi, komanso chitukuko chisaone kuti ndi chipani chanji chili boma, koma tione kuti chitukuko ndi cha Malawi. Ndipo kufunika kwambiri kuti zipani zina nawo ziyendese nawonso boma, po zimene zibweretsa chikhulupiriro pa zochita boma, chifukwaso zithandiza kulimbikitsa umodzi komanso bata dziko lathu la Malawi. Padali pano akatswiri pa nkhani za ndale ayamikira President Chakwera chifukwa chosankha nduna zake mosakondera. Mmodzi mwa akatswiriwa Achimwemwe Tsitsi yemwenso ndi mphunzitsi pa sukulu yakachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS wanena izi potsatira zomwe Dr. Chakwera wachita posankha nduna zinayi zochokera ku zipani zotsutsa. Charles Pesulo walemba ripoteri. Mutenga wake wa chaka chatsopano cha 2025, President Dr. Lazarus Chakwera analengeza za kusintha kwa nduna za boma lake. Koma asanalengeze izi, Dr. Chakwera anati wachita izi ataunikira bwino lomwe komanso kuona anthu omwe angathandize kugwira ntchito zotumikira Malawi. Ndipo m'mawu ake, katswiri yemwe amayankhulapo pa nkhani za ndale Achimwemwe Tsitsi yemwenso ndi mphunzitsi pa sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS anayamikira Dr. Chakwera ponena kuti kusinthaku kwabwera mu nthawi yake. Iwo anayamikiranso mtsogoleri wa dziko linoyu posankha ndunazi mosayang'anira zipani zomwe zikuchokera. Atsitsi anena izi posatira zomwe Dr. Chakwera wachita posankha nduna zina kuchokera ku chipani cha Democratic Progressive DPP zomwe ndikuphatikizapo phungu wa dera la kumadzulo mboma la Mwanza a Joyce Chitsulo komanso a Benedicto Chambo omwe ndi phungu woyimira dera la kumpoto mboma la Mangochi mwa ena. Ndiye kukhulupirira kuti zonsezi zachitika President ataunikira kuthekera kwa anthuwa magawo osiyana-siyana
komanso atawunikira kuti kodi anthuwa ali ndi luntha lotani loti mwina angathandize pamasomphenya komanso ndondomeko zimene boma lili nazo kuti likwaniritse. Tikunena zimenezi poonanso kuti pa gulu limeneli pali ena ochokera ku chipani zina kupatula chipani cha MCP zomwe tinganene kuti mwina kwenikweni kuti amayang'ana chabe kuti kodi munthu wa chipani chanji, koma mwina amayang'ananso kuthekera kumene anthuwa ali nako. Ndipo zina mwa nduna zatsopanozo ndi mneneri wa chipani cha Malawi Congress MCP a Jessica Bwira omwe wasankha kukhala nduna yona za maphunziro apamwamba. A Owen Chomanika awakweza kukhala nduna yona zachilengedwe kuchoka pa wachiwiri kwa nduna ya zamaboma ang'ono. Kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Pensulo. Magulu alimi omwe akugwira ntchito yosamala ndi kuteteza chilengedwe pasi pa ntchito ya boma ya Malawi Watershed Services Improvement Project mwasipe kumangochi ati kubwera kwa ntchitoyi kwathandizira kwambiri kusintha miyoyo ya anthu m'magawo osiyanasiyana m'bomali. Kudzera ku ntchito ya mwasipe, bomali likulimbikitsa ndi ntchito yosamala ndi kuteteza chilengedwe dera la Lingamasa m'boma la Mangochi, komwe ndi dera limodzi lomwe chilengedwe chinawonongeka ndipo padali pano ntchitoyi yafikira malo pafupifupi 2000 hectares. Owen Mavula ali ndi ripoti. Ngati njira imodzi yoonetsetsa kuti anthu omwe akukhala m'mbali mwa chigwa cha mtsinje wa Shire ali ndi kuthekera kopeza zochita zina zomwe zingawabweretsere ndalama kupatula kuononga chilengedwe, miyezi yapitayi boma kudzera ku ntchito yoteteza chilengedwe ya Malawi Watershed Services Improvement Project MWASIP linapereka ndalama zokwana 557 million kwacha ku magulu alimi mdera la Lingamasa boma la Mangochi. Ndondomekoyi ndiyopereka mwayi ku maguluwa kuti adzitha kugwira ntchito zina zomwe sizoononga chilengedwe kuti zidziwabweretsera ndalama zothandizira kusamala mabanja awo. Pamene papita miyezi ingapo tsopano chiperekereni ndalamazi, magulu ena alimi ayamba kuzindikira kufunika koteteza chilengedwe polimbikira ntchito zina zomwe zingawabweretsere chuma. Limodzi mwa maguluwa ndi la Naphini lomwe likugwira ntchito yosamalira mphukira za mitengo mu nkhalango ya mtunda pafupifupi mahekitala 50. Kupatula ntchito yosamalira nkhalangoyi, gululi likuchita ulimi wa njuchi kudzera ku ndalama zokwana 25 million kwacha zomwe linalandira kuchokera ku ntchito ya MWASIP. A Jennifer Adam ndi wachiwiri kwa mlembi wa gululi. Nabwera ndalama 25,921 ndalama zimenezo kuti tigulire ming'oma 100 kuti mwina miyoyo yathu ikhale yosinthika, tizipeza phindu, tizatha kuwalipirira nathu sukulu komanso mabizinesi ang'ono kusogolo kuno pamafika 27 mabanja athu ata osinthika. Gulu lina lomwe likupindula ndi la Mwayi Wathu lomwe likuchita ulimi wa tomato kudzera mu greenhouse. Kuchokera ku ndalama zokwana 40 million kwacha zomwe gululi linalandira, lamanga malo osungira madzi ochitira mthirira, kukhazikitsa magetsi amphamvu ya dzuwa komanso kumanga malo osungira zokolola. Ntchitoyi yasangalatsa anthu ochuluka kuphatikizapo pa mpando wa khonsolo ya Mangochi Yusuf Abdullah. Ndine okhutira kwambiri ndi zintchito zimene anthu akugwira kuno ku Maiwa EPA pambuyo polandira thandizo kuchokera ku Mangochi District Council kudzera mu MWASIP. Ndipo ndili okhutira kwambiri mmene ndaonera komanso ndi mmene anthu akugwirira ntchito kuno, monga ngati ya ulimi wa uchi komanso ulimi wa ziweto ndi maulimi ena onse. Ndili okhutira kwambiri. Malingana ndi yemwe akuyendetsa ntchito za MWASIP m'boma la Mangochi, Akondwani Nyengo, ntchito yosamala ndi kuteteza chilengedwe yafikira malo opyola mahekitala 1000 m'bomali. Programu iyi ikuyerekeza kuti tibwezese chilengedwe pafupifupi mahekitala osachepera 4000. Andi pakali pano ndikhoza kunena mosapyatira kunena kuti takwanirisa pafupifupi 2000 hectares imene tabwezesesa mu chimake. Cholinga chake kwenikweni chonena kuti anthu athe kumakolola zochuluka, komanso kunoko monga mukuziwira kunoko ndi mbali imodzi imene imavutika kwambiri ndi nkhani ya zanyengo, kusefukira kwa madzi. Nde programu iyi kuonesesa kuti zonsezi zikhale mu chimake.
ndi thandizo lochokera ku World Bank, mwasip ikugwira ntchito kulowa Lingamasa m'boma la Mangochi potsatira kuonongeka kwa nthaka ndi chilengedwe china komwe kwadza chifukwa cha mchitidwe odula mitengo mwachisawawa. Owen Mavula, MBC Mangochi. Phungu wa dera la Mapuyu kumpoto kwa boma la Lilongwe a Horace Chipua walangiza gulu la amayi la chipanichi latakumana tikondane kuti lipitirize kuthandiza kulimbikitsa ntchito za chipanichi. Chipua amayankhula pa bwalo la Muyala dera la Senior Chief Kalolo mbomali komwe amayiwa amakumana pokonzekera zomwe achite mu chaka chatsopanochi. Mayeso Chikhadzula wadza ndi zambiri. Poyankhula kwa amayi osiyanasiyana pansi pa gulu latakumana, Chipua amayi ndofunika kwambiri pa chitukuko chilichonse chochitika m'dziko muno. Iwo apempha amayiwa kuti apitirize kuthandiza chipani cha MCP kuti ipitirire kukhala champhamvu m'dziko muno. Takumana ndi gulu limodzi mwana wa chipani cha Malawi Congress Party enambapo ndikali ndithu, ndipo gulu limene lofunikira kwambiri chifukwa limathandiza anthu atamakumana ndi kuti amagawana zitukuko zosiyanasiyana, maganizo osiyanasiyana, komanso zimathandizira kuti anthu ajengati anali nzina zake zomachita zosakhala bwino atamakhala pamodzi ndi kuti zinthu ziziyenda bwino. Mmodzi mwa akuluakulu agulu latakumana Tikondane Club yemwe anayankhula mawu mkulu wa gululi Mayi Hilda Majankhosi Anaire Jekete ati kuyambira pomwe gulu adalikhazikitsa lathandiza kwambiri kubweretsa amayi a chipani cha MCP pamodzi ndi kuthandiza kulimbikitsa chipanichi. Iwo ati gulu lawo limalimbikitsa utsogoleri wabwino komanso kulimbikitsa amayi adzilemekeza mabanja awo. Kusamala kwandithu banja wani pamene kulina pamene patsavana ndikolopta kumana usamala banja lako tipokata kumana uwomangisa chipani azilemekeza muna wake akajoko kujujenu kura kumana ulemekeza bambo osati bambo zimunyozayo zikamugwadira asajedana ungumanga chilongo ndicho asajedana ayi ndi chilongo chejani teta kumana. Wayankhula mwana wa Senior Chief Kalolo, Senior Group Village Headman Chibungo walangiza amayiwa kuti apitirize kuthandiza boma pa plani yake achitukuko yosiyanasiyana m'dziko muno. Iwo anatsindika kufunika kwa mafumu kugwira limodzi ntchito ndi boma popititsa patsogolo chitukuko m'dziko muno. Kawiri azimayi ndiye timadziwa kuti ndiye umodzi ndi dziko, kotero kuti akamakhalira nawo malo amodzi zimathandizira kwambiri chifukwa iwo watu amatha kumaphunzitsana za mmene angapitirire m'makomo mwawo. Zikamatero midzi dziko limakhala kuti likupita patsogolo chifukwa mmene muja amatha kumapatsana nzeru zabwino zosiyanasiyana. Gulu latakumana Tikondane Club lomwe kali madziwika kuti chitukuko cha amayi m'Malawi adalikhazikitsa mchaka cha 1992 ngati njira imodzi yobweretsa amayi a chipani cha MCP pamodzi kuti adzigwira ntchito za chitukuko. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Akuluakulu akundende ya mzinda wa Blantyre ati nkofunika kuti akaidi aziphunzira luso la ntchito zamanja pofuna kusintha miyoyo yawo. Mmodzi mwa akuluakulu pa ndendeyi a Owen Levy ndiwanena izi pomwe mfumu ya mzinda wa Blantyre a Joseph Mwagwinja anayendera ndendeyi. Tindi zambiri mlipoti ili la Telson Magombo koma kuwerenga ndi Upire Kaisa. Malingana ndi mmodzi wa akuluakulu ku ndende ya mu mzinda wa Blantyre, Owen Levy, kuphunzitsa akaidi ntchito zamanja nkothandiza pofuna kutukula miyoyo yawo. Alevi apempha anthu akufuna kwabwino kuti athandize ndendeyi m'magawo osiyanasiyana. Kuthenana kuja kumabwera ndi mavuto ambiri monga kupasirana matenda ngati zifuwa komanso mwina ngati zimene zizi zapakhungu, mphere ndi zina zoterozo. Komanso cholinga chathu kwakukulu boma linatipasa mandate yoti tiaphunzitse anthuwa nkuwapasa maluso osiyanasiyana kuti asinthe mwina akathe kugwiritsa ntchito maluso amene aja akatuluka kunja poziyimira pawokha ndi kuthandiza mafamily yawo komanso makommunity omwe akuchokera. So ena amakhala kunkhani za rehabilitation kuti materials oti tizitha kuthandizira anthu amene akuwapasa maluso osiyanasiyana kandi carpentry, tailoring, bricklaying ndi zina zoterozo zimakhala kuti ndizochepekedwa. Nde timapempha anzathu akufuna kwabwino kuti amene angakwanise kupatula zomwe boma amatipatsa
kuti athe kufulumizika kutero ndikubwera kuzatithandiza. Mawu ake mfumu ya mzinda wa Blantyre a Joseph Makwinja alimbikitsa akayidiwa ponena kuti cholinga cha ndende ndi kuthandiza kuti munthu asinthe khalidwe ndi kukhala mzika yodalirika. Iwo ati ngakhale kuti ndende za mdziko muno zikukomana ndi mavuto osiyanasiyana kuphatikizapo omwe amadza kamba kakuchuluka kwa akayidi mndendezi, boma likuyesetsa kuthandiza mndendezi. Chili kusalimbikitsanso kunena kuti kukhala kuizo simuthawa moyo ungofuna kuti asinthe akatuluka akhale masitizeni akhale anthu odalirika kunja. Padakali pano ndende ya Blantyre ili ndi akayidi pafupifupi 2,500 malo mwa akayidi 1,500. Blessings Chereuka kuwerenga ripoti lomwe walemba Telson Magombo. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno kwa MPC muli ndine Austin Kachipeya ndi mzangayo Savita Wilima. Tionenso mito yake. Akatswiri pa nkhani za ndale ayamikira President Chakwera chifukwa chosankha nduna zake mosakondera. Magulu alimi omwe akugwira ntchito yosamala ndi kuteteza chilengedwe pansi pa ntchito ya boma ya Mwasipi kumangochi ati kubwera kwa ntchitoyi kwathandizira kwambiri kusintha miyoyo yawo. Ndipo bungwe la Malawi Girl Guides Association MAGA lalimbikitsa ntchito yolimbana ndi mchitidwe okumwa mowa mwauchidakwa komanso kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza ubongo. Abalaim, kumajere kuno ngati simnabwereko muponyana nzinthu za nkhaninkhani. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in. Specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Takulandirani ndipo nkhani zathu zopitirira. Akuluakulu a ndende mchigawo chakumpoto ayamikira zimene wakhala kuchita mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera pokhululukira akayidi zomwe akuti zikuthandiza kuchepetsa kuchulukana kwa anthu mu ndende za mdziko muno. Mkulu wa ndende mchigawo chakumpoto a Ian Chadza wanena izi pamwambo wokondwerera kutha kwa chaka umene unachitika mu mzinda wa Mzuzu. Hassan Phiri wabwera ndi ripotiri. Atagwira ntchito molimbika kwa masiku 365 inafika nthawi yoti abwere pamodzi kusangalala ndi anzawo komanso kuwunikira mmene agwirira ntchito yawo mchaka cha 2024. Mawu ake mkulu wa ndende mchigawo chakumpoto a Ian Chadza ati chaka cha 2024 chinali chapamwamba koma anakumana ndi zobetchera zingapo kuphatikizapo kuchuluka kwa akayidi mndende komanso malo ogona akayidi osalongosoka. Koma Achadza ayamikira mtsogoleri wa dziko lino pokhululukira akayidi ochuluka ndi kupitiliza kumanga nyumba za asilikali ponena kuti izi zathandiza kuchepetsa ena mwa mavuto awo. Ripoti mwina tikoza kunena kuti majeshi ni pa 85% 90% mndende zake umalikana kalo kosi apo
likanakhala kuti boma through president athu sakupanga mapadoni, sakupanga ma general amnesty. Kupanga mapadoni ma general amnesty kumene boma lapanga lachithandiza kwakukulu kuchepesa chiwerengero cha akaidi kugenda. Oyang'anira andendewo anakonza chikondwerero chimogwirizana ndi a United Civil Servants Sako. Mmodzi mwa akuluakulu ku United Civil Servants Sako, a Alefa Kasongo, ayamikira ntchito imene ogwira ntchito ku ndende akuchita komanso kukumbutsa anthuwo za ubwino osunga kanga chepe kamene amapeza akamagwira ntchito yawo. Ndi kuno tabwera kuti ino tidzasangalale nawo pamodzi komanso tinachona cha nzeru kuti tithandizireko ndi drama zochitika zawo kutino adziwe kuti tili nawo limodzi komanso kuti tikumbutsane kuti pamene tikusangalala tikumbukirebe kuti tikuyenera kumasunga drama komanso tizipanga spendi molingana ndi budget chifukwa nthawi zina zimafunika kulimbikitsana ndithu komanso kukumbutsana kufunika kosunga ndalama. Pamwambowo anthu ogwira ntchito za ndende awachenjeza kuti apewe kugwiritsa ntchito masamba a mchezo pomayikapo zithunzi zawo atavala uniformu uku atanyamula mfuti. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Bungwe la Malawi Girl Guides Association MAGA mogwirizana ndunduna wa zachinyamata ndi masewero alangiza zachinyamata amadera a Nanjiri ndi Mvunguti m'boma la Lilongwe kuti apewe mchitidwe wokumwa mowa mwa uchidakwa komanso kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza ubongo. Yamikani Makanga wafika ndi ripoti. Polankhula pa maphunzirowa ku Nanjiri m'boma la Lilongwe, amahimanya anatsindika kufunika kophunzitsa achinyamata kuti adziwe za ufulu wawo wokhala moyo otetezeka posamwa mowa mwa uchidakwa ndiponso kusagwiritsa ntchito mankhwala ozunguza ubongo. Achinyamata amenewa nthawi ino ya zisangalalo, pakuti achinyamata ambiri amakhulupirira kuti pamene pali mowa ndi kuti pali chisangalalo, ngati palibe mowa ndi kuti chisangalalo sichiyenda. So tikungofuna kuti tiaphunzitse, taunikire kuti pamene akusangalala asangalale komanso aziteteze. So kuona kuti mankhwala ozunguza ubongo kamesa mowa wachidakwa amene angamwe pano ukhoza kuwasokoneza moyo wawo watsogolo. So tinachona chinthu cha mtengo wapatali kuti tikhale nawo takumbutse ndi kuwaphunzitsa zina ndi zina ndi cholinga choti atetezedwe. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna wa achinyamata ndi zamasewero amene waya analimbikitsa achinyamata awa kuti azizikhulupirira okha ndipo azigwiritsa ntchito luso lawo adakali achichepere osati kupanga zinthu zosokoneza tsogolo lawo. Achinyamata awa kwambiri akumafuna kupeza zinthu zina zimene zikuyenera kuti akhale nazo pamoyo wawo mwachidule. Ndi ena mwa iwo akakhala kuti zinthu zijasana apeze mapeta akamaganiza zongoti mwina ayambe kumwa mankhwala ozunguza ubongo mapeta ake kuti mwina angozipha. Komanso yena amafuna kuti pakufuna zinthu zija kuti azipeze amayenera ngati kwa makamaka kwatsikana amapezeka kuti amayamba kupanga zibwezi komanso kumamba kuyenda ndi anthu akuluakulu. Maphunzirowa ndi mbali imodzi ya ntchito yomwe MAGA yakhala ikuchita yotchedwa Rights Based Drug and Alcohol Abuse Prevention Project for Girls and Young Women ndi chithandizo cha ndalama kuchokera ku bungwe la Norwegian Campaign for Development and Solidarity. Ntchitoyi ikufuna itafikira atsikana ndi anyamata okwana 20,000 ndi uthenga woti asatengeke ndi zinthu zosokoneza tsogolo lawo. Yamikani Makanga, MBC Lilongwe. Anthu mdziko muno awapempha kuti azionetsa chikondi pa nyengo ino ya chikondwerero kwa anthu osowa. Membala wa chipani cha Malawi Congress mwenso ndi wapampando wa Friends of Tembachako a Emmanuel Tembachako amayankhula pamwambo opereka thandizo la zakudya ndi zinthu zina kwa anthu omwe anawapeza pa chipinda cha amayi omwe angochita kumene ku area 25 pa chipata cha area 25 mu mzinda wa Lilongwe. Meso chikhadzula wafikanso ndi ripoti. Tembachako ati kupereka thandizo kwa anthu osowa pa nyengo ina chikondwerero ndi njira imodzi yomwe ingathandize kusintha miyoyo ya anthu mdziko muno. Iwo anaganiza zokuona odwala pa chipata cha area 25 Health Center ku Lilongwe ngati mbali imodzi yoonetsa chikondi kwa anthu omwe amagwira nawo ntchito za chitukuko chosiyanasiyana. Iwo ati anthu okhawo omwe ali ndi thanzi ndomwe angathandize mokwanira pa chitukuko cha dziko lino. Nachiona chopambana mu nyengo inoyi kuti pamene ena azathu akusangalala ifeso titakhala nawo anzathu amene mthupi mwawo sakumva bwino. Iwo apemphanso anthu ena akufuna kwabwino kuti apite pa chipatachi ndi thandizo losiyanasiyana. Tili
ndizonyadira kwambiri lero li pa 1 January 2025 kulandira mphatso ngati imene pamene tilinso okondwa kwambiri pamene ambuye atipatsa kale mphatso ili m'manja ake. chipatala cha Ellen 5 mu mzinda wa Lilongwe ndi chimodzi mwa zipatala zomwe zikukula kwambiri pa ntchito zake ndipo chimasamalira anthu oposa 500,000. Mmodzi mwa amayi ochita ntchito zamalonda mdziko muno, amayi Trifonia Mpenganjira, alangiza amayi ochita mabizinesi ang'onoang'ono mdziko muno kuti apitirize kukhala olimbikira pa ntchito zawo. Mayi Mpenganjira amayankhula izi pomwe pa msika wa Vumbwe kutcholo ndi Njuli kuchiradzulu pomwe mapereka mpamba wa ndalama zokwana 500,000 kwacha kwa aliyense kwa amayi 14. Malinga ndi Mayi Mpenganjira, ntchitoyi ayikamo ndalama zokwana 20 million kwacha kuti atukule amayi omwe akuchita ntchito zamalonda m'misika ya kumidzi mwa ena. Iwo afotokoza. Ndine wosangalala kwambiri kuti ndakwanisa kubwera kunoko kudzakumana ndi azimayi amene amatha kupanga mabizinesi ting'onoting'ono. Ndine wosangalala. I think business ndi chinthu chokuti umayenera kuyikapo mtima wako ngati kuti ndi mwana wakhanda amene ukuyenera kumusamalira daily. Ndine kuti kampamba kamene uli nakoko ndi nthawi zambiri azimayi athu business ikamalowa pansi nthawi zinaso umatha kudziwa kunena kuti kodi ndiseva bwanji kampamba kamene katsalaka akhoza kungogiva chifukwa business ja lero sinaende mawa sinaende kenako akayikira kuti I think business ikuvuta. Pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Akatswiri pa nkhani za ndale ayamikira President Chakwera chifukwa chosankha nduna zake mosakondera. Magulu alimi omwe akugwira ntchito yosamala ndi kuteteza chilengedwe pansi pa ntchito ya boma ya Mwasipi ku Mangochi ati kubwera kwa ntchitoyo kwathandizira kwambiri kusintha miyoyo yawo. Ndipo bungwe la Malawi Girl Guides Association MAGA lalimbikitsa ntchito yolimbana ndi mchitidwe okumwa mowa mwauchidakwa komanso kugwiritsa ntchito mankhwala ozunguza ubongo. Mnali ndine Austin Kachipeya ndi mzangayu Savita Wilima tikuti usiku opambana. Madzi